Meiriceánacha ar an teilifís. Teilifís, smelifís, jellyfish. An raibh sé ag labhairt Meiriceánach ansin? Níl a fhios agam. An dtuigeann tú Meiriceánach, Ted? Tuigim agus ní thuigim. Ó. Ó, smó, go. Ní thuigim. Cad é cad é bealach, Jack? Ní thuigim, Jack. Ted, Cén fáth ar bhuail Jack mé? Bhí deifir air agus bhí tusa sa mhullach air. Ó, cad tá car le cos Jack? Is bacach é. Thit sé nuair a bhí sé ag teacht abhaile aréir ón teach tábhairne. An fear bocht. Agus má smaoiníonn tú air Dougal, tá ceacht maith ann duit. Ceacht? Cén ceacht? Ó, tuigim anois. Ní cóir dom dul go dtí an teach tábhairne. Ní hea. Seo an ceacht. Ná bac le Jack an Bacach agus ná ní bacfaidh Jack an Bacach leat. Ted, Cén t-am atá sé? Beagnach 11 a chloig. Ó, tá an t-am istigh mar sin le haghaidh cupán tae. Tá an ceart agat, Dougal. Bíonn cupán tae againn ar an am seo gach lá. Gach lá? Bhuel, is gnáthrud é mar sin. Sea, Dougal, gnáthrud. An bhfuil ocras ort, Dougal? Níl, ach tá tart orm. Tart? Sea, tart. Tart. Smart. Anois a bhuachaillí, cupán tae agus píosa císte. Ó, ar fheabhas! Ó, cén sórt císte atá againn inniu, a bhean uasal? Císte arán coirce, rinne mé ar maidin é. Cad é arán coirce? Sin coirce, sin oats. Tá tá an císte déanta de oats. Sin ceart, a athair, bhain mé an coirce mé féin sa pháirc, tá coirce go leor ar an oileán. Coirce, smirce. Ted, Ní maith liom coirce. Chuala tú an bhean uasal Doyle, Dougal? Bhain sí an coirce í féin agus rinne sí an císte í féin. Sin sin ceart, a athair. Bhain mé an coirce le mo lámha féin agus rinne mé an císte. Ach ní maith liom coirce, Ted. Ní féidir liom é a ithe. Beidh mé tinn. Anois, anois, Dougal, ná bí páistiúil. Is duine fásta thú agus itheann daoine fásta gach rud. Cad tá, cad tá cearr leat, a athair Dougal? Bhuel, níl ocras orm anois, ach tá tart orm. Tá tart mhór orm agus tá an tae seo an-deas. Bíonn do chuid tae an-deas i gcónaí. Ní dhéanann aon duine ar domhan tae chomh deas leis an tae a dhéanann tusa. Níor bhlais mé riamh tae chomh blasta leis an tae seo. Tuilleadh tae le do thoil, a bhean uasal. Tá sé, tá sé lán go béal. do chuid tae chomh deas sin, ba mhaith liom cupa eile. Dougal, Beidh cupán eile agat nuair atá an ceann sin ólta agat. Anois, ith an císte a rinne an bhean uasal duit. Sin é. Maith an fear, Dougal. Itheann daoine fásta gach rud. Is iad na páistí amháin nach itheann rudaí. Tá sé páistiúil a rá nach maith leat aon bhia, go háirithe an bia blasta a réitíonn an bhean uasal Doyle dúinn. Go raibh míle maith agat, a Athair. Anois, a Athair Jack, an mbeidh cupán tae agus píosa císte agat? Go on, go on, go on, go on! Okay, okay, okay. Gabh mo leithscéal, a bhean uasal. Ar chuala mé duine ag cnagadh ag an doras tamall ó shin? Chuala, cinnte, Nellie Uí Néill ann. Néill Uí Néill. Ní hea. Nellie Uí Néill. Ar mbean a' tí a' phoist. Bean an phoist. The postman. Ní hea, an bhean a' phoist. The post van. Ní hea, ní hea. Is bean í Nellie agus gach lá bíonn sí ag tabhairt amach na litreacha. Is bean a' phoist í. Fuist, smuist. An raibh rud ar bith sa phost domsa, a bhean uasal? Tada. Cad é? Cá bhfuil? Ar fheabhas, cá bhfuil sé? Cad é? Cá bhfuil an tada? Dúirt mé ní raibh tada sa phoist duit. Á, tuigim anois. Is cleas é. Tá tú ag imirt cleasa liom. Inis dom, a bhean uasal, an bhfuil an tada beag? Níl. Á, bhuel, is tada fada é mar sin. Cá bhfuil? Cá bhfuil sé, a bhean uasal? Cá bhfuil an tada fada? Cá bhfuil cad é? An tada fada. Dúirt mé leat nach raibh tada sa phoist agat. Tá rudaí le déanamh agam, ní faic agam duit.